Tabuk hinkhe to ang ani bwslano muthwi paikha, hinkhe muthwi paiwi tabuk khe ang kisa phungni tiffin rok khainai hinwi uansukgwi tongo ta. Hinkhe ang tini kaisa jaga thangna nang thangkha, hinkhe miya bini chini nokho mane kaka ta, kaka kwlaio hinkhe bo miya kaisa dress twi riphaimani ani papa no, hinkhe kisa chikon wngwi thangkha, mo hinkhe 0 theke 6 mas se, hinkhe bo hinkhe to tabuk 9 mas wngwi tongkha bwla, haini bagwi bini ojon chakya tight wngo ta, bo aswk kotorya ojon chak phano wngtwi gola digio kisa tight wngma hai wngo ta, haini bagwi tini abono change khaina hin thana naio, hinkhe ang norokno phunuknai bo dress. Iko mo ta, hinkhe pant hinkhe twi komo ang o pant no colour rok naithokjak kha, mane borok to tak cheraiya diba, hinkhe aswk kha hinkhe moila rok nango, haini bagwi inti colour hinkhe to ha colour hinkhe aswk sijakya, hinkhe ang o pant no mar kheno hamjak kha, hinkhe bini sakani hinkhe to iko omtwi hai bini sakani no bo ang naithokjak suk kha, colour rok naithokjak kha, hinkhe tei rik thanda soft wngwi tongo, hinkhe 0 theke 6 month jora simo, hinkhe amoni rate hinkhe 259 ta, hinkhe ang khe to hamjak kha, hinkhe tei oro bo bwtang gwnangjak mo hi, mane yang twi totra dao ta mono sokogwi nai, hinkhe amono hamjak phano ta hai sina sa, muntwi hai no muntwi hai tunani hinwi uansukgwi tongo, hinkhe maya hinkhe to oino phano ma tunai rang magana hai khe ma to manani hinwi uansugo, hinkhe ang khe hamjak sukha ta, hinkhe ani papa bo mono hamjak sukha, hamjakna hinwi hinkhe ani papa khe eko thuwi tongo ta. Hinkhe ang dudh nwngnani bagwi dudh ready khaijak se, yango hinkhe thanda gra situng hinwi nai tonwi rimani ta hi dudh hinkhe eko biscuit. Amono thana rok se seleo ang le, thana sele phano ma thang sinai kunu khaina kwrwi, hinkhe ani sago khai to thwi kwrwi hinmani bagwi ang tabuk phano calcium bai iron ma chakho ta eko calcium, calcium hinkhe to aphuru doctor rok no sai rw o bekereng rangnani bagwi chadi hinwi nai, hinkhe ang tabuk bo chai tongo ta, hinkhe iron hinkhe ang selewi nai se chajakya pogwi rok thango kunu phuru khe seleo amtwi hai ta, haiphano tabuk khe ma bai hinjakmani gunui ma chasinai, hinkhe bokhorok rok mihim bwla ani atka atka ang aswk dur rok nugwi tong phano bokhorok rok mihimo, tarpore mane pressure de low wng saimanya ta na sori o phan kwrwi wngwi de wng saimanya, haini bagwi tini ma bai hinjakmani hinkhe miyani simi chai tongo ta tei waisa. Hinkhe yango hinkhe to ani papa ni diaper rok nahadi kholokjak si do o diaper tinta nahamani ekta packet paikha hinkhe tak o packet no teisa ang khologwi nai kanwi tongo ta bono. Haiphano bini diaper magana se thangbai kisa tiyas tijak rok kholokjagwi eko tei khe tonwi rikha kanma soya ani bwsla haini bagwi. Yang hinkhe to glass rok kholok tonwi rwbaikhe bini toi ta tini. Hinkhe ani baba ni thupi ta ani no paituma se nahadi. Bini thupi first ni hinkhe naithokjak sukha ang. Amo se tamo wngkha bini thupi auto o kwmai thangkha hinkhe mono teisa paitu phirmani ta Bag Bazar ni. Thukna gosiya mono tangwi jani kholok rwdi mang hin sai tongo. Haiphano tukha ba ma toni sinai ta. Mo bwtwi khe kwlai tongbai khe. Ani baba ni bol kaisa bini toi thwngma thwngmani o tin saka rohormani ma se maliyo kariwi nai. Hinkhe tei kaisa bol hwnkha to o saka se tisai toni suo tamni hinmale bo thwngna se chukya kho hinkhe ba. Yak tissue rok nahadi bini manwi rok haini jekhini mekhini tissue rok bo nahadi. Mo hwnkhe chini nok ganani ani toi no kwlaio ta bo sano iron bai calcium kisa riphaidi hinwi bini bo C section delivery wngkha bwla haini bagwi. Hinkhe bo to oyang ni ya bo mane kaijak thangmani ayang kisa hachalo ta mane hinkhe haini bagwi bo oro haijak bini buma buphani nogo beraina hinwi hinkhe ang mono tabuk bono tunui nai ta tabuk bolte sariko phano eba phungo ani baba bwsa pai phano tunui nai hai ta. Ma kwlangwi ko. Eka iron hinkhe to 50 ta tongo, oro hinkhe calcium hinkhe 20 ta se ma musti bo hinkhe ang bo chana nango hinkhe ang bo dui pata narwkha, bono bo dui pata hosinai ta. Hinkhe ang do ani bwsai ano chen rimani ta ang obo design hamjak liya. Rwma hinkhe to 2 bosor no wngwi tongkho. Haiphano ang hamjakya, ang dui bar tin bar rok se kankhuna, hinkhe ang amono change khaina hinwi uansuk tongmani ta, hinkhe tak to making charge rok bo teisa nangphinai, hinkhe ani bwsai sao nwng paltok mankhe nwng paltok kandi, amswk weight ni bisingo no, hinkhe ang le tei rang rimaya making charge magana haikhe sao ta. Hinkhe amono ang khe kisa paltogwi kanna muchungmani ta kaham, mane tangni design kaham bo de tamo tabukni design no kisa paltok kanna muchungmani, hinkhe amo se ani bwsai ano mane making charge hinkha hinkhe ang tei rwi manliya, nwng paltok kanna muchungkha hinkhe nini ichha mote no kandi hinwi sao ta, hinkhe amono tabuk aswk gram ni bising ma da manno teisa making charge bo bwswk bo nangwi tongno haini bagwi uanajak. Hinkhe ani chain bo ani bwsla sasui sika roma ani sikla phuruni ta roma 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 sotono dut chakheno yang sotono omtwi omtwi khe sasui sika abo bo hinkhe amono bo change khainai amono bo change khainai hinwi uansuk tongmani hinkhe ani bwsai khe tani change khainai abono kanwi tongdi hinwi sao hinkhe ang le choice wngya hinkhe bahai diba hinkhe ani amo hinkhe ani bwsai diba hinkhe to sob somoi rap use khaimaya yang yang thaka simino kanmanai jat hinkhe haini bagwi ang khe rap use khainani jat nahana hinwi tongo ta hinkhe nwng koi bar le yango thango, yango thango, koi bar le nwng bwsa gwnang sokogo waisa, kario waisa wngwi tongno ba. Haini bagwi ang khe totora ri tonikha hinkhe tei khulukna nangya jat. Amtwi kisa nahana muchungmani ta hinkhe amo naigena buphuru rogo jora man paltoknani hinwi tongo ta. Jotono no dibor kaham, norok tamo khai tongbai? Ang hinkhe tabuk twi tugui pai biscuit chana hinwi chai tongwi bo khaksa chagra kha. 1:30 time kai tongkha dibonni hinkhe ang tabuk mai chaya kho haini bagwi biscuit chana hinwi khugui saichung chai tongo. Ani mwnai khe tei baire o babani bol chini gati nokni nukhung saka o borok thwngma thwngmani ani bwsla aswk thwngna rwngya kho bwla hinkhe bini toi thwngma thwngmani bini toi waisano gati nogo saka o ri rohorkha. Hinkhe ba yango hinkhe ang khe lengkha hinwi biscuit chai tongwi kho. Biscuit markhe thogo. Muya helepka, muya suka, sikumuk tan suka, sikumuk bwklap hwnkhe ani mwnaino khai oko swkak rikha. Tabuk hwnkhe ang muya boksajak hwnkhe ang no muya o tam tamo ri songkha ang no phunuknai. Naija phuru phunuknai khe norokno tamo tamo riwi ang song. Muya hwnkhe ang bwtwi se khai rikho. Ani chubalni hal chal naidi. Aswk gorib phaikha bed cover kaisa porjonto painai boi maya rok. Kichik michik si rima toni su yang tei ani bwsla mankha hai khe bono tamkha. Da khe rwinai sisigo. Khunju rok bo motok satung bo tungmani dili dili watwi hinkhe bo watwi. Satung hinkhe bo satung sai lab kwrwi. Hinkhe dud bai chakha khe to biscuit tei thogo do. Hinkhe phungo no ang para chana swkang dud bai nwng paikha do. Hinkhe obo khe haino aswk biscuit chai tongkha subaro aswk. Hai chini ani ukulukgo nugwi mankha na. Bwswk nokha kosom wngjak. Watwi wakha bo wana rwngya. Habang bwkha bo tongna rwngya, amtwi hai khe wngwi tei je se sukha. Ahai bisu tongo. Hamjakma bisu wngkha. Packet thaisa rok chai paiyo do. Chips hwnkha hwnkhe teibo kobor chips ni hwnkhe yong wngwi tongo chips thokjak sugo ang Uncle Chips, popcorn ang borok thokjago. Chop hwnkhe to sarik haino man ma chanai bazar thangwi ang phano painai ani mwnai bai thangwi. Hwnkhe mwnai thang pai sinai hwnkhe mwnai thang pai hwnkhe tabuk ang saichung se hwnkhe ang saichung se bazar thangwi mano su. Hwnkhe babu no phano turi nai, nale dada no phano turi nai, amtwi hwnkhe topper ang chop chana muchung chop hwnkhe ang pura market thokjago. Nokha mayo.